Bien, mis amigos, hoy vamos a hablar acerca de la caja de la transmisión. Realmente hablando, esta sería la transmisión de la lavadora. Es un conjunto de engranajes en los cuales de la parte de abajo, donde va la polea, transmite la fuerza que llega hasta el agitador. En este caso estaría en lavado. Y a veces necesitamos o no conseguimos la transmisión y tenemos la esperanza de repararlas. Entonces voy a darles unos consejos que espero que les sirvan. Por ejemplo, las transmisiones o la caja de la transmisión a veces se dañan porque los piñones comienzan a tener mucha tolerancia, se mueven mucho hacia esta parte, hacia adentro y hacia afuera, y se aleja del eje. En otros casos, a veces se le parten los dientes a los piñones. Obviamente, si se le parte los dientes a los piñones, esos piñones ya no nos van a servir. ¿Sí? En este caso podemos apreciar que estos piñones están en mal estado. Este tiene unos dientes ya partidos. Pero hay otra cosa que también debemos revisar. Por ejemplo, mire la profundidad de los dientes de estos piñones, porque los dientes de esos piñones tienen que entrar aquí en el eje, entrar lo suficiente como para que no se patine al momento de hacer la fuerza en el lavado. Por ejemplo, en el caso de esta caja de transmisión, voy a desarmarla. Vemos que tienen los 4 piñones. Este no está partido. Este piñón tampoco está partido. Ni este. Ninguno de los 4 piñones están partidos, no tiene partidos los dientes. Sin embargo, esa transmisión se estaba pelando o se estaba saltando en el lavado, estaba produciendo un ruido. Lo que podemos observar es que la profundidad de los dientes es muy escasa, se han desgastado, quizás por la falta de grasa. Estos piñones se desgastaron. Recordemos que ellos tienen que rodar en esta parte que está también dentada. Ellos van haciendo así el recorrido, pero a la vez tienen que estar aquí enganchados con el piñón. Y como podemos apreciar, realmente lo que entra es muy poco, entonces en el lavado va a comenzar a producir ruidos. Si vemos que la profundidad de los dientes es muy superficial, significa de que estos 4 piñones, no nos van a servir para reparar la transmisión. Entonces, antes de ponernos quizás a gastar de nuestro tiempo en tratar de reparar algo que ya no va a poder funcionar, ¿sí? Entonces debemos mirar que los piñones tengan buena profundidad. Esta tolerancia hacia adentro y hacia afuera se le puede corregir, porque la tolerancia la produce en esta parte. Aquí la podemos ver, podemos quizás suplementar y corregir eso se puede hacer, pero
ya de tratar de reparar la profundidad de los piñones realmente sería muy difícil, quizás no vamos a poderlo hacer. Entonces espero que este video les haya servido. Si es así, sígueme para más consejos y trucos sobre lavadoras.